Тавося май чуймӧдіс эз сӧмын синоптик, но и республикаса войтырӧс. Победа лун ми пасйим лым усигӧн. И весиг май 29-ӧд лунӧн асылӧ турун тупкысьліс еджыд эшкын улӧ. Кутшӧм вӧлі тулыслӧн бӧръя тӧлысьыс, казьтыштас Наталья Муравьёва. Хрущу снегом. Слышите? Метель началась часа на два назад. И вот не прекращается. Снега, наверное, нападает очень много. Вӧвлытӧм кӧдзыд май чуймӧдіс весиг олӧма синоптикъясӧс. Майся гажъяс йӧзыс виччысьӧны ветлыны дачаӧ, жаритны шашлыкъяс, пуктыны картупель. Таво поводдялӧн вӧліны мӧд планъяс. И весиг май 29-ӧд лунӧ сыктывкарсаяс аддзисны ӧшинь сайысь еджыд эшкын. Гидрометцентрын пасйисны бӧръя 25 волысь медся кӧдзыд май тӧлысьсӧ. 1999-ӧд, 2017-ӧд да 2024-ӧд воясӧ. Но тайӧ майыс вӧлі уна лымъя. 22 сантиметр ӧти лунӧн. Нарьян-Мар-Усинск туй тупкывлісны нёль лун кежлӧ. А век жӧ ывлаын тулыс кутшӧм кӧть эз вӧв. Спасательяс видзӧдӧны войвывса юяс вылӧ. Чилимдін районын неыджыд Пижма ю, Печора вож, ойдӧдіс берег дорсӧ. Сэні йӧзӧдӧма содтӧд дасьлуна режим. Йӧзлы лӧсьӧдӧма недыр кежлӧ овмӧдчан 14 пункт. Ылі сикт-грездъясӧ вайӧма куим тӧлысь кежлӧ медикаментъяс, сёян-юан, медколана тӧвар да ломтас. Проблема у нас, понятно, по весеннему половодью не бывает всегда. Тулыснас мытшӧдъяс век вӧліны, абу сӧмын веськӧдлысьяс понда. Йитчӧма и йӧз оласногкӧд, кодъяс шуӧны: ми тані нэм чӧж нин олам, мыйӧ ті миянӧс велӧданныд, мыйла оз позь татчӧ кольччыны, ме некытчӧ ог мун, кӧть туйяс, вуджӧдчанінъяс тупкӧма. Сэсся асьныс веськалӧны ва пиӧ, а спасательяс мездӧны. А кодсюрӧ нюжалӧм тулыслы радлісны Трёхозёркаын олысьяс. Найӧ казьтывлӧны, кыдзи 2020-ӧд воын ваыс кыптіс 5 метраысь вылӧджык, став керка йӧрсӧ сэки вӧлі ойдӧдӧма. Таво эз сэтшӧм ӧдйӧ шондӧд. Нынешний май, он достаточно холодный. Таво майыс кӧдзыд и ытваыс абу ыджыд, лымйыс надзӧ сылӧ, ваыс абу уна. Таво сёрӧнджык заводитасны гӧра-кӧдза, но полӧмыс агрономъяслӧн абу. Мы на свои поля въезжаем не раньше июня. Ми муяс вылӧ петам юньын, колян во пуктысьны помалім юнь 20-ӧд лунӧ, и август-сентябрын чукӧртім бур урожай. Картупель пуктӧмсӧ унаӧн вештісны юнь вылӧ. Экспертъяс шуӧны, мӧд няньлӧн урожай вӧсна оз ков повны. Колӧ пуктысьны шоналӧм нин муӧ, быдтыны картупель котыръяс, небзьӧдны мусӧ. При всех этих агротехнических мероприятиях. Чайта, картупель серти ставыс миян бур лоас, колӧ сӧмын бӧрйыны водз воысь сортъяс. Плодовӧй пуяссӧ падмӧдӧны дзоридзалӧм дырйи кынтавлӧмъяс. Мездіс найӧс, мый тайӧ кадыс эз на во. Да, апрельын вӧлі шоныд, но кӧдзыд му вӧсна вегетация эз заводитчы. Резкая смена погоды вот такой, она... Поводдялӧн ёна вежласьӧмыс организмлы лёк вайӧ, торйӧн нин верстьӧ быдмӧгъяслы. Агробиотехнология институтса питомникын вотӧс культураяс. Тані туялӧны, кыдзи быдмӧгъяс велалӧны миян климат дінӧ. Сьӧд сэтӧр бӧрся видзӧдігӧн аддзам, сійӧ гӧрддзасян выйын. Гӧрд сэтӧр заводитӧма нин дзордзавны. У нас были года, когда смородина успевала полностью расцвести. Вӧліны вояс, кор сэтӧр дзоридзаліс и друг кынталіс, дзикӧдз бырӧдліс. Крыжовниктӧг таво ог жӧ кольӧй, увъяс вылын тыдалӧны нин аскиа вотӧсъяс. Шоныд радейтысь культураяс, яблоняяс да грушаяс, татшӧм вежласяна поводдя дырйи вермасны омӧльтчыны. Но весиг тані эмӧсь торъялӧмъяс. Дикӧй горно-алтайскӧй яблоня миянлы зэв бура лӧсялӧ. Оз пов кӧдзыд тӧлысь, со и ӧні пу вылын паськалӧны коръяс. Горно-алтайка сетӧ негырысь плодъяс, медыджыд яблӧгыс 50 грамм. Тайӧ дзолюкъяссӧ торйӧн нин виччысьӧны таво. Найӧ быттьӧ пас, мый весиг войвылын, кор май тӧлысь ньӧти абу мелі, позьӧ босьтны юмов урожай. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.